Moja najdraža olovka je mala i zelena. Sama sve šiljim i ponekad me može malo zaboliti rukoć. Puno toga šiljena. Moja najdraža olovka je velika, zelena i ima gumicu. Ja sama šilim, ali nekad kad ja bole me prsti, kad onako to vrtim. Moja najdraža olovka je roza i sa kapibarom. Ja u svojoj pernici imam bojice, flomastere, gumicu, šiljilo, olovke i kemijsku. Moja najdraža olovka je top model. Držim u pernici olovke, bojice, gumicu, šiljilo, flomastere i kemijske. Našiljim si olovke lijepo, stavim si ih sve na mjesto pa si bojice tako isto. Brinem se o stvarima i čuvam ih. U torbi stavoj na dnu leže pribor zaboravljeni u snu. Olovka, gumica i varnalo malo, mislili su nikome više nije stalo. Al došla je utrka, cilj je bio tu, olovka reče ajmo mogu ja i ti. Gumici dade hrabrost da bi briše strah, ravnalo put da se ne skrene u mrak. Trčali su skupa korak po korak, nekad je teško, nekad i mrak, ali nitko ne stiže do cilja sam. To olovka zna i ponavlja dan. Na kraju stignu veseli svi, jer timski rad najviše vrijedi. Vidiš i ti. Nije važno tko je prvi tad, važni su prijatelji i zajednički rad. Volim doći do cilja za prijateljima. Ja volim uvijek pomoći drugome da dođemo zajedno do cilja. Draže mi je biti s prijateljima i učiti s njima. Ja svojim prijateljima pomažem ako ne znaju neki zadatak ili ako im nekaj nije jasno. Dok neko padne, ja mu dam ruku i onda svi igramo zajedno puno i onda se nekad nađemo negdje i onda mu pomognem ako nekaj ne zna. Volim sa prijateljima pobijediti u igri. Volim drugome jako pomagati. Volim učiti se svojim prijateljima. Volim pomagati drugima kad me pitaju i imam jednu samo grešku i onda ja njima pomognem.